No hay plazo que no se cumpla. Y ya llegamos. Tun, tun. Los nervios. Es que sí le tengo miedo al dentista. No es él, soy yo. De eso deberías de hablar. ¿Cómo quitar los nervios? Y sabes que se me olvidó decirte, por ejemplo, yo a los niños les doy un antihistamínico. Y ya vienen bien relajados. Pues es que sí me debiste haber tratado. Es que ahí sí hay una situación de niña, ¿eh? De niña me sacaron una muela en el IMSS, por cierto. Y fue así a lo agresivo. O sea, fue así de... Yo en mi mente, el dentista está arriba de mí, así con esa cosa jalando a todo lo que hay. Y desde ahí yo le tengo miedo a los dentistas. Estoy tartamudeando. Y aquí las consecuencias. Y aquí abre la boca, voy a poner este aparatito. Es para tomar una radiografía de los embarazados. No que yo sepa. Mira, todo lo que se ve blanco, todo esto es la amalgama. Es una restauración previa. Pero todo esto que se ve hacia abajo es la caries. Y de la caries al nervio hay menos de 1 milímetro, 0.85 milímetros. Ok, ¿qué me dijiste de la anestesia que te causaba alergia? Me hipotensa. Hipotensa, ok. Entonces vamos a usar un tipo de anestesia diferente que no te hipotensa, ¿sale? Okay. La que vamos a usar trae un poquito de adrenalina, así que lo que vas a sentir es que tu corazón se va a acelerar un poco. Y esto nos va a ayudar a que no te hipotenses, ¿vale? Okay. ¿Podrías ir platicando qué tengo acá de ese lado? Ella padece de primera instancia algo que como odontólogos conocemos como bruxismo, que es el acto compulsivo de apretar y rechinar los dientes. Hay dos tipos de bruxismo. Está el bruxismo 1, que es puro apretar los dientes, y como son en grandes los dientes, pues nomás aprietan. Y eso ocasiona que las encías se inflamen y en ocasiones sangre. Después está el bruxismo tipo 2, que es apretar y rechinar. ¿Cómo sé que tiene bruxismo tipo 2? Bueno, podemos observar fracturas de los dientes. Los caninos están planos cuando deben de terminar en pico. Los dientes tienen, en lugar de tener filo, están planos. ¿Por qué? Porque están rechinando y es como una lija. Ahora, ¿qué tiene que ver esto con la articulación? Tenemos la articulación de esta parte, que es la articulación temporomandibular. Está compuesta por lo que es la articulación, una cavidad glenoidea, un cóndilo, membranas y discos articulares, aparte de arterias y nervios. Cuando estamos dando ese rechinido, también estamos lastimando la articulación. Y a un ladito está el conducto auditivo y pasa el nervio auditivo. Por eso a veces, en muchas ocasiones, pueden presentar sordera y pérdida del equilibrio, porque todo eso se inflama y son milímetros que lo separan. Además que pueden presentar migrañas, dolores de cuello, pesadez de hombros y de espalda. Si se acuerdan, yo les comenté y si ven mis videos, cuando hablo chueca, se va de mis dientes que se van como para allá. Y yo pues no me había dado cuenta hasta que en un video fue como muy notorio de que qué está pasando y ya mis amistades me empezaron a decir, es que siempre se ha hablado chueca, entonces esta situación no es de ahorita. Y sí se ha ido complicado. Cabe mencionar que sigo en el dentista, uso brackets y demás, pero pues realmente nunca he trabajado esa parte y no me había hecho consciente de que tenía ese problema, no sé qué estaba pasando. Ahora, es un problema ya crónico, no es un problema de ahorita, tiene años. Esta es una mordidota, aparte toda la lengua de la muerdes, todos estos son, y trae muchas laceraciones también. Después hay que estudiar esas laceraciones ahí. ¿Qué condición dice que bruxismo? Bruxismo. ¿Y eso por qué? ¿Qué pasa?
¿Por qué es el bruxismo? Básicamente es por estrés y ansiedad. Entonces tú estás con una presión ahí que te está causando ese problema. Y el decir que es crónico, ¿eso quiere decir que cada que me estrese va a pasar o es que ya es algo que... Crónico quiere decir que ya tienes, para la lesión que hay, quiere decir que ya tienes mucho tiempo con ella. Y por ejemplo, ahorita lo vas a trabajar como dientólogo, ¿no? Ajá. Pero ¿de qué otra manera podemos ayudar para que pues eso disminuya? Ok. Aquí lo correcto es ir a una terapia porque tienes que identificar tu problema que te está causando ese desorden. Y este es un trabajo multidisciplinario, no es de uno solo. Yo como dentista únicamente te voy a dar el tratamiento médico, pero si no corriges tu problema de ansiedad y estrés, así gastes todo el dinero en tu problema médico, te vas a quedar sin dientes. Aquí es en conjunto. Sí, voy a terapia. Yo no dije nada. Bueno, los tipos de trabajo que tenemos a veces también no ayudan, pues. Y a veces trabajar con más vidas, no nada más la tuya, porque no nada más un psicólogo, ¿no? También de repente nosotros nos pegamos como de esas emociones, ay, ya estoy con esas emociones, pero bueno, así ya lo platicamos. Sí, porque ahorita se te va a dormir la mitad de la lengua. Continúa. Ok. Ahora sí ya viene el procedimiento por el cual vinimos. Este fue un daño colateral, de hecho. O sea, esto fue lo que me obligó a venir al dentista, porque se cayó un pedazo de amalgama que él no me puso, fue otro dentista, que no vamos a dar nombres. Desde que estaba chiquita me quitaron la muela de acá y le dijeron a mi mamá que esta muela mía volviera a salir, que no pasaba nada, que era mejor que me la quitaran, que para que dejara crecer la muela que venía abajo, pero nunca salió la muela. Entonces ahí tengo un pedazo bien chiquitito que me hace falta porque nunca salió la muela. Me armé de mucho valor para el dentista y empecé como mi tratamiento cuando me pusieron brackets y demás. Y me pusieron amalgamas bueno, en todos mis dientes, ¿verdad? En la mayoría de mis dientes tengo amalgamas. La diferencia de la amalgama y la resina, ¿cuál es? La amalgama es de metal, son varias aleaciones de metal, y la resina, pues es una resina, es un polímero. Y hay de diferentes tipos. Entonces traía ahí, yo era robótica. Bueno, soy robótica, una parte robótica todavía. Y se cayó un pedazo, entonces eso me obligó a venir, pero adicional, él ya me había dicho que yo iba a necesitar guardas, porque yo le había comentado esta parte de mis dientes, ¿no? Todavía no se me quebraba este diente aquí de frente, y también le había comentado que me mordía, entonces, ya ahorita que ya vine, ya me dijo, estás muy fregada, o sea, ya tenemos que hacer algo porque ya empezó a tronar mi mandíbula, o sea, ya es en el punto donde hay algunas comidas que ya no las puedo masticar porque me duele, o sea, ya tengo dolor. Y ya cuando, sobre todo en la noche, bueno, es cuando ya me hago consciente, yo creo porque ya soy más relajada, es cuando trato de cerrar la boca y truena para poderse cerrar. Vine por la muela, pero ya él ya me dijo, ya encinas, ya, tenemos que trabajar con otro también. Pero él les va a explicar lo otro, pero está ocupado. No hay que estresarlo porque ya lo estresé demasiado, porque dice que tenía ahí un mundo escondido y yo no sabía que dentro de esa amalgama, porque la quitó para ponerme resina, pues había un mundo escondido ahí que no sabíamos que existía. Así es. Y está estresado. Uy, sí, mira. Mira. Porque le hice sufrir. Estamos preparados para eso y más. Entonces ahora ya tengo una resina. Pero dice que la muela de enfrente seguramente esté igual porque también tengo amalgama ahí. Y en las de acá también, las de acá también. Le mando un saludo a mi ex dentista con la mente. Pero todavía no le guardo rencor. Aprieta. Relaja. Necesito que aprietes los dientes fuertes. Ay, es lo más que puedo. Es lo más. Relaja. Aprieta. Relaja. Aprieta. Relaja. Aprieta. Relaja. Aprieta.
Ahí quédate. Igual. Relaja. Aprieta. ¿Qué estás haciendo? Como no sé dónde está el músculo, soy nuevo en esto. Me dolió. Ok, lo que hicimos ahorita es identificar el macetero. Una vez que identificamos el macetero, vamos a distribuir el medicamento en dos áreas, que es decir, que van a ser 2 piquetes de un lado y 2 piquetes del otro. Pero así sé dónde voy a picar. Aprieta. Un piquetote en la cuenta de 3. Relaja. Aprieta. Piquetote. Relaja. Aprieta. Me dolió. Sí. Aprieta. Relaja. Aprieta. Relaja. Aprieta. Piquetote. Ok, aquí lo que hicimos fue paralizar un grupo de músculos, que es el macetero y el temporal. Se le aplicó una dosis baja de toxina botulínica tipo A para ayudarnos a controlar la presión que ejerces al realizar el bruxismo de manera inconsciente. Recordemos que el bruxismo es una manera compulsiva de apretar los dientes de manera inconsciente, entonces eso te va a ayudar. ¿Qué va a pasar? Bueno, aquí a la hora de que tú estés masticando, si quieres morder una manzana, la vas a poder morder sin ningún problema. Pero en la noche que estés relajada, esto va a ayudar a relajar en mayor cantidad los músculos. ¿Vale? Eso va a evitar que el bruxismo sea más dañino. Mismo procedimiento, pero del lado contrario. Relaja, aprieta, y te toque. Relaja, aprieta. Ay, este me dolió más. ¿Será porque de este lado está la lesión? Sí, aparte que está todo inflamado. Ay, sí me dolió, sí me dolió. Me traje como cocinado. Relaja, aprieta. Relaja, aprieta. Relaja, aprieta. Relaja, aprieta. Otra vez. Relaja, aprieta. Relaja, aprieta. Aprieta. Au, Listo. au. ¿Cómo te hago? Este lado sí me dolió. Efectos secundarios. Efectos secundarios. Puedes perder un poquito la sonrisa. Es mínimo. Puede haber moretones
Vas a sentir unas bolitas en los primeros días donde se aplicó la toxina. Es algo normal. Es lo esperado. ¿En cuánto tiempo Ay, este lado sí me dolió. En 3 días vas a empezar a notar el efecto. Ok. Y por ejemplo, bueno, yo no me escucho, obviamente, ¿no? Cuando suenan mis dientes en la noche. Sí me siento que está apretada mi mordida. Eso sí me he dado cuenta. ¿En cuánto tiempo se supone que yo debería de notar que está relajada En 3 días. igual en 3 días? Todo a partir de 3 días. Ok. Y esta parte donde yo me estoy lesionando mis dientes también va a disminuir. Va a ir disminuyendo. Es como ponerle pausa. Ok. O sea, los dientes quebrados ya están quebrados, no se van a regenerar. Pero ya no vas a seguir quebrando los demás. Y esto que hablabas del vértigo, bueno, no dijiste vértigo, de pérdida del equilibrio, de los dolores de cabeza, del dolor de oído, eso también va a disminuir. Va a disminuir lo que es las migrañas, dolor de cabeza. Bueno, migrañas y dolor de cabeza es lo mismo, pero también va a disminuir dolor de cuello, pesadez de hombros y puede ser que hasta dolor de espalda. ¿Esta es única dosis o se tiene que volver a Se repetir? revalora en 3 meses, de 3 a 6 meses y hay que revalorar. Okay. Y pueden ser de 2 a 3 dosis. De 2, 3 dosis. Ok, muy bien. No te presenté. ¿Quién eres? ¿Quién eres? ¿Cómo te llamas? Mi nombre es Armando Pelayo, soy cirujano dentista. Y aquí estamos. Ok, ¿cómo te podrían localizar si quieren hacerse algún procedimiento o alguna valoración? A lo mejor están sufriendo algo muy similar a lo mío. ¿Cómo te podemos encontrar? Ok, yo me encuentro en Chapultepec, en la plaza Chapultepec, local 106, y el consultorio se llama Dentamedic o Baja Medical, lo pueden encontrar en Google. Ok, muy bien. ¿Tienes redes sociales? Sí tengo redes sociales, que no me las sé. ¡Oh! Muy bien, muchas gracias. Ya no duele, nomás me dolió el piquete y como que el medicamento cuando se empezó a acomodar, pero ahorita ya, realmente ya no me duele. Este lado me dolió el piquetito, este lado me dolió, sentí yo como el músculo que me dolió. Casi siempre las personas son más sensibles de un lado que del otro, todo el tiempo. No les va a doler igual del lado derecho al lado izquierdo. Siempre hay un lugar más sensible. Ya les estaré contando cómo me siento. Ya si me ven chueca, ya saben qué pasó. Bye, bye.